Tere ulmikud ja muud sõbrad! Ma teen siin mängutöö jaoks natukene kodutööd ja selle käigus proovin läbi erinevaid Eesti mänge, millel on ulmelised seosed või ulmeline sisu. Ja Voidchipi puhul ei teki absoluutselt mitte mingit kahtlust, et kas see on ulme, sellepärast, et meil on siin kosmos, meil on siin laevad, tulnukaid vist ei ole, aga on kuri tehisintellekt, sektid, värgid. Ja siis tähekaardilt leiab muuhulgas igasuguseid vahvaid äratundmisetki või viiteid ulmelugejatele. Et siis selline üks väga ilmne on siis Clark ja siis kohalikele ulmikutele rõõmuks kunnase süsteem ka. Aga lähemegi sinna. Need on, ma saan aru, mingid nagu peamissioonipunktid. Haven oli seal pool. See on küll lahe. No, jääme pidama. Ja. Ma tahan kohe vaadata, mis asja me siis juurde õppisime. Jeesus Maria, me oleme 20 aastat sõitnud. Esimene see mänguruut või mänguväli, siis praegune kapten oli 22. Ühesõnaga, paaris kohas, kus võidelda tuli, seal ma korjasin inimesi üles, et oleks ofitseeridel järelkasvu ja tundub, et see oli hea valik. Tõsi küll, mõlemad uskavad praegu ainult ühte asja, aga ikkagi. Ja vaatame, kas me saame laevale ka midagi juurde ehitada. Oleks hea, kui meil oleks paremad ajamid, et me saaksime kiiremini liikuda. Aga no ma ei tea, paneme ajama. Jah. Rahvas peab puhkama. Ha! Tema läks nüüd seda kehvemat omadust vähemaks. Okei. Okay.
arvan, et kuna me nagu nii liigume üsna aeglaselt, et siis parem ehitame endale väikse tagala siia. Nii, ehitame. Ehitame süsteeme juurde. Nii, paneme niimoodi. Teen siin ühtma väikese silla, nii. Meil see on nüüd, eks ole, jah, see on hävitajad, fusioon, quantum. Ma saan välja ka vahetada. Aga jätame praegu mõlemad siiski. Paneme turbi selle poole. Ühtlane, aga mis siis? Käime kõigepealt siin. Hävitajad teele. Ainult see üks emalaev oligi, okei. Mulle tundub, et see kere turvis on vist oma tööd teinud. Ma ei tea, mille arust mul oli siin üks tükk veel. Aga võibolla see oligi see, mis jäi paigal ebaühtlaseks. Nii, kontrollime kõik kohad uuesti üle. Võime edasi minna. Vaatame väga üle. Jah, ei, siiski kõik jupid jäid külge. Okei. Nüüd läheme siit kaudu tagasi. No jah, kohe saab veel võidelda. Ja
ütleks, et praegu on veel mängus piisavalt varajane staadium, et võib endale lubada suuremaid riske. Siin on veel mingi nänn. Tule siia. Joink. Nii, vaatame veel, kas midagi tahab veel parandamist. Vist mitte. Ja jälle peab võitlema. Kas see on nüüd mingis peamissiooni udukohu, kus me peame läbi minema või? Võimalik. Kursor läheb kaknast välja.
parandame. Ja. Ma jään nüüd siia sellele lahingukaardile natukseks ajaks sitsima, kuni ma saan endal kõik tämmi ära parandatud. Ja siis mängin omal käel edasi. Ühesõnaga, kosmos, ulme, tore. Aga teile aitäh vaatamast. Võibolla näeme kunagi veel. Jäädä ega!